Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 27 tarík Me 2020. Añí Nur Fattarkilla Hawalo, ónorare Rohingya Mukor TV ttú foila cúrut mazé ICJ r aró kissú hotá, Bormar astiring kenzar uore, Covid-19 or hotá, kissú gom lanir hotá. Zeddúr foijjonto foóñsi fari. Foila cúrut mazé ICJ r kissú hotá zoruri point óilde, añárallai sairgán hotá duniyaiye sóuwanottú sairgán tuli raikké. Hé sairgánoré 4 mac baade dito hoiyé dé yá. Ar uggúa 6 mac baade dito hoiyé. Yá 9 mac baade, 9 mac baade dibo dé. Bosóre ebbar. Foila uddá 6 mac baade dedde yían añára bordac gorí nofarir, yá bosóre ebbar dedde yían añárattú nuksanir fóñt. Tóile héçe uore zaiyóre ze 4 macor mazé astiring enza tulá forer, hían ICJ r foros adai goijjé dé hoódde. Borma sorkare nize baze hoódde ki, ICJ r mazé de añárattú ekkán habos tulá forer ze ene ene. Lekin Disemboror 10 tarikká, 11 tarikká, 12 tarikká ziín hotábattar óiye, héçe yó to honó ítarar difai honó ekkán blok, bek goijjé dé héndilla kessú nái. Rohingyar lai tuli dóijje dé hotár mazé taráttu bek apodda no accíl. Toi ze héçe zaga yíanor mazé aziya zaiyóre 4 macor zettót moola diyé, 4 macor moola yían furai íbar tará zaiyóre di aiccé goi. Ítara aró 3 mac baraiyóre maite maite taráre aró 3 mac akkuáre diya giyé. Toi añárallai ziín nobúzaito hoiyé híin búzar, añárallai ziín nuksan nogoittó hoiyé híin nuksan gorér, añáráre ziín kúli háli dito hoiyé híin bañdí raikké, añáráre ziín Bangladecóttu loizaito hoiyé híinoré duru gorí raikké. Toi cis iínor mazé, ICJ r mazé astiring enza tuillé dé éçe, cis iín tuillé dé no. Cis iín tuillé dé no. Ziín tuillé híin media ola ókkolóre duniyair maincór muúntu nuané. Naingan thaimottí duniyair maincór muúntu nuané dé kiyólla, aníle mottor ítara fúñçi zaibou goi din. Aníle mottor maincé hotá yían dóri dóri thanibóu, duniyair maincé foñt faibóu. Ítarar opposite media bicí ar aitó nodé. Tóile híanoré zendila suppe sappe diyé, uitará yó héndila suppe sappe hodún loiyóre rakí diyé. Lekin cis híanor mazé Bormáye foros adai goijjé dé hoiyé dé. Bormá sorkar hoódde, añára tó dibar accíl, añára diyí dé. Ebar odde 4 mac baade diyé dé, aiyér dé bar óile tó 9 mac baade baade dibou. 9 mac baade baade dile bosóre ebbar. 2 bosórot tinbar. Tó mamala hoddúr dure zaiboi. 6 mac baade baade óito buzítam dé ki ekkán kessú no kessú hál óit fare falla hoitam. Yá ICJ zoriya bicí dure asúma asúma dahá zadde. Lekin añáráttu dahá zar bóli yían honó gunári ódde héen nái kiyá, 26 bosór baade, 26 bosór baade uggúa acámi dóijje dé onora kessú din age, 2-3 din, 4 din age fúinno. Ruza 250, 26 mazé. 26 bosór baade. Te hé hísabe óre honó sár nái, sára asé dé no, lekin ítara gorí aite aite dé añára mori zaiyum boi, yían óilde osol hotá. Ítara ziyán gorér, yían gorí aite aite añára dé fúrai zaiyum boi, yían óilde mamala songin ódde. Tóile ére ehón cis kiyal gora foredde, añáráttu Ruáingar thaim óra baade honó ham nái. Añárar fottí uggúa neta ókkole yó beggúne zani félaiyé, Ruáingar thaim óra baade honó ham nái. Duniyar zedún komiuniti ókkol asé, ín bekkúne zani félaiyé, Ruáinga koum ibálla tarár thaim óra baade eçé ar honó uggúa thaim óra yó ham gorí óre fórai no faribó. No goríbo yó. Ítara hálkar uore zafsa gorí óre goré dé. Mani honór dhoilla gorí óre taráttu nuksan no aiyé fán, sis odda asé dé híin diyóre azorú gorí félai fare fán. Taráttu nuksan no óiye fán, tará héddur goré dé duniyar maincé. Te hétolla bóliyore cis yián buzí so, añáráttu, añárár fottí neta ókkolótti zano óigiyoi. Ruáingga thaimodhor age uldha-fúldha hoilé yó etodinot hoil de, ehón Ruáingga thaimodholla uldha hoibálla honókiyóttu nái. Kiyá duniyabi zeto dóilla asé, ín beggún zanai óigiyoi, zainná óigiyoi. Lekin ehón te céc céng gorá foredde hétolla duniyabi zeto dóilla asé, ín beggún zainná óigiyoi, duniyar doroza baijjai óigiyoi, ar zaga nái. ICC, ICJ, Brazilor court ottú cúru gorí óre, Argentina court ottú cúru gorí óre, Universal Court zedún asé, ín beggún céc gorí félaiye koume. Lekin aij foijjonto notija no, ekkanottú óile beggúnottú óibo notija, rasta faibo de. Lekin beggúne rasta tuadde, honó ham nái. Honó ekkán mukammal ham nái. Te hétolla báiyain, ze zeddúrot asó, Ruáingga thaimodhoré ape goró. Zaráttu nizegói nizor power asé, tuáñra nize goríba dene goró, Amir sábor ezazot asé. Bomucó Ataullah sábor ezazot asé, tuáñra nize baze goittó soóddene goró. Arkan yiánor honókiyór théka nái. Beggúnolla zimmadari fúañ fúañ, goró ze ziyántu faro yíantu. Cókolor uore, sistemor uore hotá yián ezazot asé. Tóile hé hísabor uore ze ziyót asó, yíantu de asé kucíc goríyore, doóñr doóñr neta ziín asé, iíne yó de asé añárár hoicca yong neta ziín asé, hoicca umoror, bura umoror neta ziín asé, bekkúne de asé, ítarar hotá zoriya buzá zade, añárattú de asé, hámaka thaimodhoré mozbut gorá foribó. Duniyai yó yían saá de. Kiyá? Ar tañí asé dustidari dec asé de híine honódin honó mikkátti zaiyóre añárálla cúaricó nogoríbo, maramari yó nodibó. Beggín nizottí gorá foribó hísabe, polisi yó nizottí háça foribó, demak ó nizottí háça foribó, manúic ó nizorgí mara foribó. Tóile añára kiccú gorít fari, noóile honó ham nái. Yar baade aiyó aziya COVID-19 or hotá. Zibá uggúa China virus hoór, China virus or hotá. Chainattú fura bicí zagattú de asé virus át dui felaiyé en hoór, ham nogorér en hoóddiri. Duniyair mazé fottí kuna kuna kiccú kiccú asé. Toi aijjó ódde yó bicí zagar mazé asé. Ódde yó bicí zagar mazé asé, fottí kuna kunar mazé asé, ódde yó bicí zagar mazé asé. Bangladec, Borma, India, inor mazé aijjó curuwat. Amerikar New York City eddine 2000 ziyanor mazé moitto, 2500 gonar manúic moitto de, agona hodún moitto hone hobo. Híyanor mazé goto hailla 100 zon óilde bóle, 100 zon accíl de bana, akére hom faiyé de 100 zon. Toi hé hísafor uore lockdown bekkúa kúler. Añára así de éçe kúlibo, onora asó de éçe kúlibo. Toi age soliyóre faida no óibo. Age solódde óile bon kanun mana foribó. Age solódde óile na nize no basibá de no basibá, nizor asé de ahel ficottí híin uddá bason muckil asé. Hálot mozin eri bason muckil asé. Te hé hísabor uore duniyaittú beggúnottí biyaram tura bohút, tura bohút homi zargói. Homi zailé góiyo basi tonnan beci zoruri. Ar hás gorí aró héndilla ziín niki hodún añárar koumor bútore 30 zonottú faiyé, 20 zonottú faiyé, tin zonottú faiyé, 10 zonottú faiyé, héndilla hodún hotá neeladda asé. Háleke faiyé de ekzonottú, bakiín kuarantinor mazé mani ki entezarot asé de, ar dabai asé né nái, ítarattú ocúk óiye né no, héndillat asé de. Tóile yían loiyóre kissú manúic bicí utal-tal social media gorom gorér. Añára lekin video clip híin loi no duñriyum der. Edikka gorí eró. Clip híanoré edikka gorí eró. Ítar honó ham nái gorom mazé. Toi cis híanoré zorurote buzíyoré honnán clip híinoré edikka gorí aittó hoóidde. Hodún cis só, duniya agagura viral ói zagói, cis ínor zoriya, hotá ínor zoriya agagura de asé, agagurattú tonkis gorá cúru goré. Toóu añárattú kissú manúic górot boita nofaré. Baáre duñra foré. Lockdown óile ói faribó de, górot honó ham nái, baáre duñro. Híinor duara kiyó fura koumor uore nuksan aiyé. Koumor uore nuksan aiyé de aiyé, híyan ekkán doóñr hárami fon bazi, giya táai zagói. Honó ekkán cúbida rasta foribarottú óile híyano ocubida gorí di féle. Allaye baki hefazot gorouk beggúnoré. Ar lockdown zetodin asé etodin tuáñra góttu no neilló, kemottú no neilló. Maa bafolla fet beggúnottú fure, añára 20 bosór lon no faidde, añárattú fet no furenné. Bala zori zaiyóre, fitena bazaiyóre, duraduri goríyóre faida no óibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar hé sob kelip, fitenar kelip, maincé gail diyé, mail diyé, iíno onora Allar waste no áraiyó ikká tikká. Tuñí ezzone fúinno, tuáñr demak háraf óiye, aró 60,000 maincóre fúnaiyóre, aró beggúnor demak háraf ói zaibo. Te Rohingyare ziyán, Rohingyar mamela ze átot lo, Rohingyare gail dile íta age zagói, Rohingyare zodi ador goille íta age zagói. Bout manúic añáráre loi age zaibolla boirodi beci asé, lekin ham no deri. Basi tákon. Ze ziyót asé yót basi táikko dóile, mumikká zaiyóre faida óit fare añáráttu. Oinno honikiyór loi laçí no dóriyóre, cóñço gorí soliyóre. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.